ดีค่ะ สวัสดีครับ I am Chana Ratjan And I'm Zhenya Vashuk. Good morning everyone and welcome to our Meditation for Peace program, where you can enjoy learning the art of Buddhist meditation and creating peace from within. And as usual, we'll start our program with a precious moment of meditation practice with the most venerable Prat Pavana visit, the abbot of Prathamakaya Temple in Thailand. That is to be followed by the last part of the interview with Venerable Buddharakkhita, who officially undertakes the challenging work of disseminating Buddhism in Uganda for the first time. And next, you will get to fully appreciate the meaning of meditation when Venerable Brother Nicholas Thanisaro brings you the Satipatthana Sutta from the Buddhist scripture, which talks about mindfulness. At the end of our program, you will be able to enjoy the meritorious activities at Wat Prathamakaya Temple in Pathum Thani, Thailand. We hope you enjoy our show today. Now, I would like to ask our viewers to put down all thoughts for a moment and join us in the meditation with our Luang Por Thammashayo. For those of you who don't speak Thai, just don't be discouraged with the Thai language. Okay. Simply follow his merciful voice and it will take you to a place where you can find inner peace and happiness, providing that your mind is at the center of your body at all times.ต่อจากนี้ไปตั้งใจให้แน่แน่วมุ่งตรงถนทางพระนิพพานกันทุกคนนะลูกนะให้นั่งขัดสมาธิโดยเอาขาขวาทับขาซ้ายมือขวาทับมือซ้ายให้นิ้วชี้ของมือข้างขวาจรดนิ้วหัวแม่มือข้างซ้ายวางไว้บนหน้าตักพอสบายหลับตาของเราเบาๆค่อนลูกพอสบายคล้ายๆกับตอนที่เราใกล้จะหลับอย่าไปบีบเปลือกตาอย่ากดลูกในตานะจ๊ะแล้วก็ทำใจของเราให้เบิกบานให้แจ่มชื่นให้สะอาดบริสุทธิ์ผ่องใสไร้กังวลในทุกสิ่งไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตามให้ปลดให้ปล่อยให้วางทำใจให้ว่างแต่บางท่านยังทำไม่ได้ก็ได้เริ่มวางใจณจุดที่เรามีความรู้สึกว่าสบายไปก่อนซึ่งจะเป็นตรงไหนก็ได้โดยไม่คำนึงถึงฐานที่7แล้วก็เริ่มรู้สึกว่ามันสบายเริ่มรู้สึกว่ามันง่ายความสุขที่ได้จากสมาธิเราก็ค่อยๆได้สัมผัสคือเริ่มรู้สึกว่าตัวที่ทึบๆหนาๆเนี่ยมันเริ่มโปร่งเริ่มโล่งเริ่มว่างเริ่มเคว้งคว้างละเหมือนอยู่กลางอวกาศบางท่านตัวหายไปเลยเหมือนไม่มีตัวมีแต่ความรู้สึกของใจบางคนก็ไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรเมื่อเจอภาวะโล่งๆว่างๆตัวหายไปสิ่งที่ควรจะต้องทำคือใจสบายอยู่ตรงไหนก็เอาตรงนั้นแหละไปก่อนแล้วพอมันถูกส่วนสมบูรณ์ 100% แล้วเนี่ยเราค่อยนึกน้อมกลับเข้ามาหรือ
จะมีเครื่องหมายที่ใสๆและขนาดปลายเข็มก็มีขนาดดวงดาวในอากาศก็มีจะปรากฏเกิดขึ้นตรงที่ใจเราหยุดนิ่งเราก็จับภาพนั้นคือดูไปเฉยๆดูเผินๆอย่าถึงกับจ้องนะจ๊ะคือจะว่าดูก็ไม่เชิงจะว่าไม่ดูก็ไม่ใช่มันอยู่ระหว่างกลางๆถ้าหากเราดูเป็นคืออยู่ระหว่างกลางจริงๆจุดใสๆนั้นมันจะนิ่งแต่ถ้าเราตั้งใจมากเกินไปมันจะหายแต่ถ้าเผลอก็หายอีกเหมือนกันจ้องก็ไม่ได้จ้องก็หายเผลอก็หายไอ้ตรงความพอดีตรงนี้แหละเราต้องทำให้ได้ด้วยวิธีคือนิ่งเฉยๆไม่ต้องทำอะไรไม่ต้องตั้งคำถามในใจไม่ให้มีข้อสงสัยใดๆทั้งสิ้นเหมือนตัวเราเป็นหุ่นยนต์ที่ไม่มีมันสมองนะคิดไม่เป็นหรือไม่มีความคิดคิดไม่เป็นหรือไม่มีความคิดต้องทำอย่างนี้นะลูกนะคิดไม่เป็นคิดไม่เป็นเนี่ยใช้ได้ตลอดเลยเพราะว่าการศึกษาความรู้ภายในนั้นน่ะมันเลยขั้นระบบของความคิดมันไม่ต้องใช้ความคิดเลยมันเป็นความรู้ที่เกิดจากความไม่คิดคือจิตมันหยุดนิ่งๆบริสุทธิ์แล้วก็สว่างแล้วก็เห็นแล้วก็รู้มันอย่างนี้นะจ๊ะมันแตกต่างจากที่เราเคยเรียนรู้มาต้องฟังต้องอ่านต้องคิดต้องเขียนแต่นี่มันไม่ใช่มันเป็นความรู้ที่เกิดจากหยุดกันนิ่งที่คิดไม่เป็นไม่มีความคิดเลยใจมันจะปลอดความคิดจิตมันจะหยุดนิ่งๆความรู้อย่างนี้เขาเรียกว่าภาวนามยปัญญาความรู้ที่เกิดจากหยุดกันนิ่งแล้วก็สว่างเห็นแล้วก็รู้นี่เราต้องเข้าใจขบวนการตรงนี้ซะก่อนอย่าทิ้งคำนี้นะถ้านิ่งอย่างลำบากรู้สึกอึดอัดคับแคบไม่มีความสุขมันไม่สบายเลยทั้งร่างกายและจิตใจไม่ใช่แล้วอย่าดันทุลังดำต่อให้ค่อยๆผ่อนมากคลี่คลายระบบประสาทกล้ามเนื้อค่อยๆ คลายพอเรานึกคลายจิตมันก็จะคลายตัวพอคลายตัวก็สู่ภาวะโล่งๆว่างๆนิ่งใหม่ก็ต้องฝึกกันอย่างนี้แหละฝึกให้ได้แล้วเดี๋ยวเราก็เห็นดวงใสๆมันจะสว่างนั่งแล้วหลับตาแล้วมันไม่มืดเห็นดวงใสๆแล้วก็ดูไปเรื่อยๆนิ่งถูกส่วนมันจะขยายแล้วก็เราก็จะถูกดึงดูดเข้าไปข้างในทั้งดึงทั้งดูดเลยเหมือนมีแม่เหล็กยักษ์อยู่ข้างในนะเป็นแม่เหล็กโลกดูดเข้าไปบางคนก็ตกใจหวาดเสียวเพราะไม่รู้มันอะไรไม่เคยเจอต้องตามใจนะลูกนะอย่าไปฝืนใจอย่าไปฝืนความรู้สึกอย่างนั้นปล่อยไปทำเฉยๆเนี่ย
ปล่อยคือทำเฉยๆไม่ใช่ดันนะจำนะลูกนะต้องจำนะคือทำเฉยๆเนี่ยเฉยอย่างเดียวแล้วมันจะเป็นของมันไปเองเห็นไหมเจ้าว่าการศึกษาความรู้ภายในเนี่ยมันไม่ได้ยากครับถ้าเรารู้จักเข้าใจแล้วก็วางใจเป็นรู้ขั้นตอนของประสบการณ์ภายในเดี๋ยวเราจะทำได้ทำเป็นกันทุกคนนั่นแหละแต่ก่อนอื่นลูกจะต้องมีความเชื่อมั่นในตัวเองว่าคนอย่างเราเนี่ยทำได้ขอให้รู้วิธีการนั้นแหละที่ถูกต้องเดี๋ยวเราจะทำให้มันถูกต้องและเราก็ทำได้ต้องมีความเชื่อมั่นตรงนี้ก่อนนะลูกนะอย่าไปมัวสงสัยลังเลว่าเราจะทำได้ไหมนะคนอย่างเราคนอย่างเรานี่กิเลสหนาปัญญาหยาบเนี่ยผ่านชีวิตมาก็หมองมาซะทั้งเยอะจะทำได้ไหมนะเลิกคิดนะลูกนะความคิดชนิดนี้อย่าให้มีในลูกพลาดอย่าให้มีในนักเรียนอนุบาลฝันในฝันวิทยาถ้าเราไม่มั่นใจในตัวเราแล้วเนี่ยเราจะไปทำอะไรได้หลับตาอ้าปากตักอาหารเรามั่นใจยังตักเข้าปากได้เลยนะหลับตาเนี่ยเอานี้จิ้มรูจมูกเรายังจิ้มได้ยังถูกต้องนะเพราะฉะนั้นเราก็ต้องมั่นใจว่าเราต้องทำได้เพราะเรารู้วิธีการแล้วเนี่ยซึ่งก็บอกไปหมดแล้วไม่ได้มีอะไรปิดบังเลยเนี่ยเราก็ต้องฝึกฝนฝึกไปเรื่อยๆต้องรักอย่างหลงไหลนะฝึกไปนั่งฝึกยืนฝึกเดินฝึกนอนฝึกมีเวลาว่างเป็นฝึกไปเพราะนี่คือวิชาของชีวิตนะลูกนะวิชาที่สำคัญที่สุดของชีวิตเราจะเรียนจบด็อกเตอร์กี่แขนงก็แล้วแต่มันก็เป็นไปเพื่อให้ได้ปัจจัยสี่มาหรือให้ได้รับความยกย่องนับถือเชื่อถือเป็นเครดิตในทางสังคมเท่านั้นน่ะแต่เวลาใกล้จะละโลกนะมันเอามาช่วยชีวิตไม่ได้นะที่จะไปสู่ปรโลกนะลูกนะสิ่งที่เรากำลังเรียนรู้นี่แหละเรื่องหยุดเรื่องนิ่งนี่แหละจะเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดเป็นวิชาของชีวิตที่แท้จริงเพราะฉะนั้นต้องขยันฝึกฝนอยู่ในห้องน้ำก็ฝึกได้จะขับถ่ายก็ฝึกได้ไม่บาปฝึกบนโถนั่นแหละจะล้างหน้าแปรงฟันแล้วก็ฝึกได้จะอาบน้ำอาบท่าก็ฝึกได้ล้างถ้วยล้างจานล้างชามปาดกวาดบ้านฝึกได้ตรงไหนเราก็ฝึกได้นั่งนอนยืนเดินเพราะเรารู้หลักอยู่แล้วเนี่ยสติสบายสม่ำเสมอหยุดเป็นตัวสำเร็จวางเบาๆใจสบายๆเห็นไหมจ๊ะเรารู้หลักวิชากันแล้วไม่ใช่ว่าเราไม่เรียนรู้นะจะนึกเป็นภาพก็ได้หรือจะไม่นึกเป็นภาพเป็นดวงก็ได้องค์พระก็ได้หลวงปู่คุณยายก็ได้ผลหมากรากไม้เพชรนินจินดาได้ทั้งนั้นยกเว้นภาพที่นึกแล้วใจตกต่ำแต่ถ้านึกแล้วใจสูงส่งบริสุทธิ์นึกได้เห็นไหมเจ้าว่า
เรารู้นะเรื่องหลักวิชาแล้ววิธีนึกก็สอนหมดแล้วนะให้เบาๆสบายๆมีสิ่งที่ดีๆอีกเยอะนับไม่ถ้วนอย่างเมื่อเราได้เข้าถึงพระรัตนตรัยในตัวนั่งให้ดีนะลูกนะใครเหนื่อยใครง่วงใครเพลียใครนั่งแล้วตึงก็ปล่อยให้มันหลับไปในกลางพอสดชื่นแล้วก็ตื่นมาทำใหม่ใครเมื่อยก็ขยับฟุ้งก็ลืมตาแล้วก็ว่ากันใหม่ให้ลูกทุกคนสมหวังดังใจในการเข้าถึงพระรัตนตรัยในตัวทุกคนนะลูกนะต่างคนต่างนั่งกันไปเงียบๆนะจ๊ะ Shana, how do you feel yourself now? Well, I feel great actually, very relaxed and calm. Happy for you. You know, 7 days after I joined their offering sustenances to the Lord Buddha at the first Sunday of the month, I feel like my meditation is go up, you know, and the experience go deeper. Nothing can disturb the mind right now. Good for you. Thank you. And how you feel? Is this have something to do with the great merit of this first Sunday of the month? It must. Why? Well, remember last time we left out something about the merit accrued from offering sustenance to the Lord Buddha. Yeah. We said that the practice would bring you an insurmountable amount of merit if you do it right. But what actually you mean by saying do it right? Well, first of all, people offer sustenance to the Lord Buddha in order for them to gain merit. Well, of course, the Buddha statue does not eat or drink. Yeah. But people do that in order to bring their minds close to the Lord Buddha with the intention to observe and instill his virtues within themselves. You know, I learned that Wat Pratamakaya temple, before offering their sustenances, people need to meditate first. And what is the reason for this? Good question. The reason Luang Por Thammashayo tells us all to meditate is to clear our minds from all matters. Yeah. When there is nothing holding back the mind, it will slide through the point where it can completely stop. I learned that the great abbot of Wat Paknam, Pramakon Muni, who rediscovered Dhammakaya meditation method, said that stopping the mind is the key to success. Now you got it. Luang Por Thammashayo said that when the mind comes to a standstill, the greatest merit occurs as a result. It will make all your wishes possible. That is why they say mind is the master of all things. Yes, after all, it is the mind that matters. Now let's see what we have for our viewers next. We have the ending of the interview with Venerable Buddharakkhita. Let's watch it. I heard that you have been receiving the Buddha image from the Dhammakaya Foundation. Do you have it at your temple now? No, I've never. I don't have a Buddha image at our temple from Dhammakaya because actually we have already got the Buddha statue. You see this Buddha statue? This is the one that you have at the temple. Yeah, we have already a Buddha statue, and it was donated out of faith from people in my early beginnings and humble beginnings. Many people really raised money to donate, and then posted this statue in Uganda. We have already a Buddha statue in Uganda, so there's no statue that I received. And this get familiar with the look of the Buddha image right now. Yeah. Actually, the thing is, this Buddha statue, we modified the mouth to make African, because every country has their Buddha statue, like Korean Buddha statue, Sri Lanka Buddha statue, Thai Buddha statue, and all that. So this was the first one to become African Buddha statue. So we identify with this statue
as an African Buddha statue because you cannot find it anywhere. So you see, but it was made in Thailand. You know, the thing is, we decided to do this also because when I took the first statue from Sri Lanka, it has colors, it has color, the lips and all that. They thought it's a baby. So it was the color, but this one at least they can relate to it and very simple. It's not really flashy. It's not fancy. It's like the first one. So this becomes our main Buddha statue in the center. So I don't have any other Buddha statue basically. Yeah. And besides giving people the Dhamma teaching of the Lord Buddha, anything else that you're giving to the people? Yes. Other knowledge? Yes, I give them I formed a school. It's called Peace School. Peace School. The Peace School is a school that we teach every Sunday, and the kids are from around the village. They come to learn like a Sunday school. So what we do basically, we give the land, and then when I get donation, we call like scholarship. So I give them scholarship. I select 10 students who have been regular coming, and also who are very active in answering questions, who are very open, and then I give them scholarship to study for the whole year. We pay. We don't give them money and they go. We go and pay the school fees at their school for the whole year. So for that they're happy. Their parents are so happy. So in our peace school, we teach ethical conduct because that's very common. Because I was very sad that, as I told you, the newspaper, it was full of people who broke 5 precepts. So I said, I'm going to teach ethical conduct. So yes, we help people, like giving them scholarship. Another thing is dana. Whenever there's a dana, we invite people from the village and then we share food and talk. Yeah, not really converting them, but really gaining friendship. So that one we help. Another thing is that I give Dhamma talks, then meditation. I teach them meditation. Every full moon day and new moon, at least I make sure that I stay much on the temple and make sure that we spend the afternoon in meditation and give Dhamma talks. How people feel about meditation after they try meditation? Actually, meditation, people in Africa, the meditation, few people who understand meditation. By the way, I met some Africans in America who told me medication. Medication, no one say meditation. Say they keep thinking the meditation is medication, so they don't understand meditation. So I said training the mind and all that, so I try to tell them, but they find it very difficult because it's not their part of a culture to meditate, to be still. African is much of moving and all that. So I teach more of walking meditation and yoga. That's what I do. But then I have a little time to meditate because I feel that it's very difficult for anyone to meditate. I don't push it so much, basically. Yeah, I don't push for people to go for meditation first. I push for them to at least do some walking meditation and then try to understand the Buddha's teaching on the precepts, loving kindness. So my main teaching on meditation is loving kindness because I know they need to bond their families and all that. Then we sit in meditation. But not people are so much enthusiastic in meditation. Not enthusiastic because every time like I have some Buddhists in Uganda, they rather hear Dhamma talks. But when it comes to sitting down, I don't think they're very keen to come to sit down. But my group still we have people who really want to meditate, especially my mother and my nephew. Those two people I single out. They love meditation. When they sit down, they really feel their calm and the stillness with my nephew. So, but the rest, I just feel that they're not very keen on meditation because in their life they've been all the time moving around, and also they haven't seen the benefits of meditation, basically. Yeah, but of course, there are people who are going to pick it up. I know people who are really willing to pick it up. Yeah, they're willing to try, I know, but they haven't really done it. So it's a progress because if I start with it, people are going to feel pain, like they can't sit. You know, in Asia, your life, you born in a family, you sit down. You are used to sitting down with legs crossed or whatever. In Africa, you tell them to meditate, the legs, they're all Thailand,
Thailand, they supported me. The group of people who supported me, the one who sent the Buddha statue, they really gave me good support. Another one, I remember the Lungpo, what Damakai also gave me some support. So support has come from around the world. Now we have the internet. People do what we call PayPal. Support people from England. It's like little like $10, $50, but it's coming from all over the world. This support has been really coming around the world, so I'm very grateful for that. Yeah, so I'm more than for all those people who have supported me. Yeah, so I'm very grateful really, because it's all over the world. It's so scattered. Japan. And this should make your life in Uganda much easier than before. Yeah, that makes much easier. So we have used it for developing the center, so it's much easier, but it needs sustainability. You know, we can establish something, but to sustain it and maintain, it needs regular. When we talk all those supports, they're only instant support. It's in a blog. You need a regular donor. Regular supporter to maintain. Like I tell you an example, we built a temple, and then what I did is I bought a motorcycle so that it can make money to help the temple. Recently I was in America, they said, oh, the temple is leaking, and we didn't have enough money. so basically they used the money from the motorcycle. So you can see that at least the motorcycle, the only income we get is from the motorcycle. It makes a little bit money per day, and then they use that money for actually repairing the roof. So actually, I think it's very good that I've got all the support, but we need more regular support, like monthly or like that. So then when you have such a problem, we can always rectify like that. Yeah. Because I heard, like, in the beginning, in the first stage, right, when you were building the temple, you got some supports too, right? And many of supporters on the first stage? At the first stage, I got support mainly from Vietnamese group where I ordained. That was the main thing. About from Thailand? No, no. I didn't get the first beginning. Thailand wasn't involved at all. The very first beginning is the temple where I ordained. There's a Vietnamese people, and in Canada I had a Dharma brother made the donation, but it came from my temple. Come second phase, Thailand wasn't involved. It's only, I think, in the third stage that Thailand got involved, and I got many people from Thailand in America who really sponsored the Buddha statue and all that, and then other people coming in. And actually, the second stage, it was more of my traveling around the world, teaching around the world, because I teach in America. So wherever I teach, people came in. So the second stage of the temple was more of the wherever I go to teach, they collect the money and they send it to Uganda. So at the third stage, which is the third phase, I would see many Thai people really sending money, basically. Yeah. So that means that when we bought the land, there was no Thai people involved, even building the first center. But when it started to coming to get this statue, building the main center, it's like I saw many people coming in, Japan and other people, and so it was towards the end. After going through all the problems, staying in the tent, it raining, and they get wet and all the things, I really suffered a lot to introduce Buddhism in Uganda. So then we got the land, then I built a small structure there. Then we have many people coming in. So it's like a seed, planting Dharma seed. So I planted the Dharma seed and it started flowering. And then people say, oh, it's dry. You put some water, So I really appreciate people who put some water, which means that people realized what I was doing. And I presented it. And then people started doing it. Do you realize that why did you get the support for the first stage? Maybe people don't know, you don't know of what your projects you're doing? Actually, the reason I didn't get the first support is that people didn't know what I was doing, or people thought it's impossible. Yeah, people didn't know what I was doing, but actually as I created the first center and I told them, I sent the pictures, and they found out how much hard work I've been doing. They were inspired. If I told them that what I was going to do,
In fact, some discourage me. They say, "Oh, don't go to Uganda. You won't get support." So, but usually when people see you and you have done something and present something, then people can help you. In Uganda, we have a saying which says that "Rubalembera nembiro kotade," means that mystical power can help you only when you help yourself. So actually, only when I had helped myself, going through all this suffering, get the land and all this, many people started coming in actually. So I feel that people can help you once you started helping yourself. So I think more support came because people didn't know me. But when people got to know me, what I've done, and there's a land and a few Buddhists, they say, "Wow, how can you do such work like that?" So they were so inspired, and then they start helping out. Just now you mentioned about that Lumpur Tamashayo's from Thamakai Temple help support you on this one too. When did you find? When did you start to have the support from him or from the foundation, Thamakai Foundation? Actually, I came for the World Buddhist Sangha Youth. You're a member of that? No, actually, I'm not a member. Basically, I'm not a member. They invited me to attend that conference, and it was in Wat Sangtan, and From Thailand. And then after, yeah, they combined the organization. So from there, then we came back. But earlier on, I had come on Visak the celebration, and then we went to visit Wat Dhammakai, just visiting, and then I expressed I was so inspired with how you are established. And then the following year, they invited me to attend the World Buddhist Summit. World Buddhist Sangha Youth. Then I came, and that's when that time I stayed at after Wat Sangtan, we went to Wat Dhammakai, and we stayed there, and then they introduced me to the abbot, and the abbot I organized to donate something to help me, basically. Yeah. So then that's how he donated actually something for us. Is he still support you for your project? Not financially, but at least he's very encouraging, very encouraging, and which is very good. It's very good. It was one shot, only one time help financially, but as far as social, what we call moral support, he knows what I'm doing. I think he is very impressed with what I'm doing, and I think that's good enough. Yeah. So, and that much I'm always grateful for him, because that's also another support. Support is not only financial. Support is also come from people being grateful of what we are doing and inspired and all that. So I think that's very good. Yeah, from books and communication, I think that's very good. I have only 1 minute. Yeah. 1 minute of the battery right now. But because one question is very interesting for me to learn, because in Sangha community they have so many practices, right? And from each community they have different ideas, different practices. What do you think about that? Maybe a short answer. Yeah, short answer. What I feel that actually people practice according to different temperaments, and that's why in the Buddha you find he taught 101 ways of practicing bhavana. 101, you find it in Anguttara Nikaya. 101, because people have different temperament. Others have more faith. Like my mother has more faith. Then we have another person has more wisdom. Others have more concentration. Others have more energy. So I feel that I think it's good for people to have as many ways of practice, because different people have different faculties. That's why we have medical doctors and engineers and all that. So I think it's okay. That's my position. So long as practice. Yeah, it's beneficial, very beneficial, because all people have different capability. Me, even if you give me 100 years, I'll never study to be an astronomer. But there are people who have more affinity to study astronauts. Can you be a medical doctor? No.
You don't have that capacity. It doesn't mean you don't have brain. You have the same brain, but you're not having interest. So people are more interested in maybe in breathing. Other people are more interested in rise and the fall of abdomen. Other people are interested in Kaluna. Buddha's teaching is like entering a building. If you use this door, you'll be in. You use this door, you'll be in. But don't use windows. You just enter from different doors. It doesn't matter. It's just amazing. If somebody is using different method, so long as it has the Four Noble Truth, it will lead to liberation. That's the short answer. If you're using another technique that it doesn't have this Four Noble Truth, it doesn't really include the Four Noble Truth, I think I will doubt that method basically. But any practice, including lifting this thing, if it's including the Four Noble Truth, you are bound to, again, liberation. I have no problem with the people practicing different tradition. Why? Because different people have different interests. And also that's how I was brought up. When I came to Buddhism, I practiced so many things, a bunch of things. That's why I don't really restrict people. Yeah, but whatever technique they use, it should be very clear. It should be very directly or indirectly connected to the Four Noble Truth. Is that satisfactory enough? It should be directly, those words I mark them, directly or indirectly connected to the Four Noble Truth. So you can practice whatever you practice, I don't care. It's like different organs in the body. We have bile, we have liver, we have blood, all of them are different. Are they the same? No. But they all work harmoniously. So whatever technique we do, so long as they're harmonious, I think they will lead to liberation. So harmoniousness is very important. So if your technique is harmonious, that means with the Buddhist teaching, you'll be fine. Thank you very much. Welcome. We can see that the Venerable has dedicated his life to spreading the Dhamma. Though he's had to face so many obstacles and misunderstandings too, he remained very patient and hopeful. That's because he realized he's the only one who can bring the Buddha's teaching to the people of Uganda, including his family and loved ones. He has taken time to learn and practice himself in generosity of Dana. He is now giving Dharma as an act of generosity to others. And if I remember correctly, Shannon, Yes. Lord Buddha said that the great Dana is... The greatest of all Dana. Yeah, is the giving the Dharma teaching. That's right. And in addition to learning Dhamma, we cannot overlook the importance of training our minds to be at peace, to be still in the middle of our bodies. This is what will ultimately lead us to real happiness. Anyhow, we sincerely hope that Uganda will be able to find peace and prosper in the very near future through Dana, Sila, and Pavana. And the Venerable Buddha Rakita will be very proud of his countrymen. Sure. I would be very proud also if I were him. Still, there's so much I need to learn myself to understand the deeper Dhamma, you know. Yes, I think we all have so much more to learn. But look at it this way. Venerable Buddha Rakita was chartering unfamiliar territories when he decided to study Dhamma. Firstly, the subject of Dhamma was new to him, and secondly, it contains such depths and details that one would have to spend such a long time learning. It's very commendable that he is so determined to fully learn and understand Dhamma, and we here at Meditation for Peace would like to support him in every way we can. We will now listen to our Venerable Brother, Pranikola Stanisaro's teaching, in order to understand better the meaning of meditation in the next episode. He will be focusing in the topic concerning the Mahasatipatthana Sutta. Although we may see 5 precepts as being artificial or perhaps as being something dreamt up by the Buddha or Buddhists as a sort of set of rules for Buddhists to follow, but what we find from this sutta is that that's not the case at all. 5 precepts were there long before the Buddha or even before Buddhists.
because it's from the experience of those people in the distant past that we learn why 5 precepts are so important. Because they are the minimum set of proper behaviors which manage to stave off the degradation which would otherwise happen in society. If people can maintain the 5 precepts, then you draw a line beneath which the quality of society doesn't slip any further. But once people in that society no longer keep the 5 precepts, then there's a breakdown of the quality of existence in that society. So you could say that it's like a social benchmark rather than a set of religious rules to follow. It's cause and effect. So it's not someone has made up these 5 precepts, but it's from experience of downturn in society that we see that the 5 precepts are actually, they are like a social benchmark in effect. And if you want your society to continue to be habitable, then you should help to keep the 5 precepts at the very minimum. This whole thing about vegetarianism hasn't really come up on this particular course, but some people ask me about if everyone keeps 5 precepts, then how are we going to get enough to eat? How are we going to have enough protein in our diet, etc.? As if eating meat is the natural state of existence of human beings. But what we learn again from this Aganya Sutta is that eating meat is in fact a pretty sort of rough and ready way of eking out your existence. If society had more merit and more precepts, then there'd be much better food sources around in our environment to sustain ourselves without having to go around killing other animals in order to get enough protein to survive on. So we see that in the beginning that there wasn't a question about vegetarianism or meat eating, because the quality of the food available in the environment for beings of a much more high-minded nature is seriously more superior than food in the present day. So simply the fact that people keep 5 precepts, then the food and the environment provided for them will be of a much better quality. So you don't need to worry about who's going to be the one to be the butcher. Simply keep 5 precepts and the quality of food in the environment will be much better as a result. And last but not least, very interesting for Buddhism is our view on human nature. This is revealed in the Aganya Sutra as being a human nature which is basically one that is good, not human nature which is one which is ingrained with sin or original sin or whatever, as some religions would have us believe. What we see is that human nature at base is one of goodness, one which is unadulterated, one which is high-minded, but yet when that is mixed up with things like greed or discrimination or laziness, then we lose what is human in ourselves. And what we're left with in the present day is really only a shadow of our true human nature, which is connected with virtue and, which is virtue basically. So what we have had since those early days is in fact a fall from our original nature. And what we're left with in the present day is really not really human nature at all, but really only a shadow of our proper selves. So what we're trying to do by practicing our meditation, by doing good deeds, by keeping our precepts, is to try to get back to our original nature, to get back to that pure state of mind, and maybe even beyond that.
And if we can do this, of course, it's going to be of benefit for ourselves because we don't need to go through all the hardship of living in a day and age where society is basically having to eke out its existence in a very difficult sort of way. But beyond that, we find that on a collective level, if enough people make the effort to develop their state of mind, then far from us being victims to this downfall of society which we see in this world cycle, we do have the possibility of actually slowing down this process or even freezing it to make sure that society doesn't slip any further or may even be able to turn things around for the better. So what we see in this world cycle is what would happen if no one makes any special effort. But as we make a special effort, and maybe in society there is a resurgence of people who are interested to cultivate their quality of mind, then in fact we actually change the collective vibration for the whole of society, so that there is maybe going to be an upturn of quality of mind, lifespan, and also quality of mind for society at large. Yes, I agree with the Venerable Brother that we must understand the true meaning of meditation in order to make progress in our meditation. Mindfulness is the key foundation to a sound mind and righteous actions. Meditation is important for us because it allows us to train our minds, making us more vigilant of everything that goes on around us. It helps us to readily distinguish between right and wrong. It allows us to be considerate and to care for fellow human beings. Now it's time to move on to the next part of the program, Enlightened Livings. พิธีตักบาตรพระ 1,000 รูปได้จัดขึ้นเมื่อวันอาทิตย์ที่ 21 มิถุนายน พุทธศักราช 2552 ที่ผ่านมา ณ ถนนไซบุรี หน้าวัดแจ้ง อำเภอเมือง จังหวัดสงขลา ครั้งนี้ได้รับความเมตตาจากพระเดชพระคุณ พระเทพวีราภรณ์ ท่านเจ้าคณะภาค 18 เป็นประธานสงฆ์ ได้รับเกียรติจากท่านแม่ทัพภาคที่ 4 พลโทพิเชษฐ์วิสัยจร ผู้อำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาคที่ 4 เป็นประธานฝ่ายคฤหัสถ์ ซึ่งการตักบาตรในครั้งนี้พุทธศาสนิกชนได้แสดงตนเป็นพุทธมามกะเพื่อแสดงถึงความเป็นชาวพุทธอย่างแท้จริง ขอพระสงฆ์โปรดจำข้าพเจ้าทั้งหลายไว้ว่าเป็นพุทธมามกะผู้ถึงพระรัตนตรัยเป็นสรณะตลอดชีวิต การตักบาตรในครั้งนี้เป็นการสืบทอดอายุพระพุทธศาสนาฟื้นฟูวัฒนธรรมชาวพุทธให้เข้มแข็งและเป็นอีกวันหนึ่งที่ชาวสงขลาจะได้ปราบปลื้มใจกันอย่างไม่มีวันลืมที่ได้ทำบุญใหญ่กับเนื้อนาบุญอันเลิศพร้อมกันเป็นจำนวนมากนอกจากนี้ยังเป็นการปลูกฝังการเป็นผู้ให้ที่มีหัวใจที่ยิ่งใหญ่เพราะการให้เป็นการแสดงออกถึงความเอื้ออาทรและต่างมีความมุ่งหวังเดียวกันที่จะให้สังคมและประเทศชาติสงบสุขและที่สำคัญเป็นการช่วยเหลือผู้ที่ได้รับความเดือดร้อนไม่นิ่งดูดายโดยเฉพาะพุทธบุตรผู้เป็นศูนย์รวมใจของพุทธศาสนิกชนใน 4 จังหวัดชายแดนภาคใต้ที่มีผลกระทบจากเหตุการณ์ความไม่สงบในพื้นที่ที่ยังคงความรุนแรงอย่างต่อเนื่องและที่ผ่านมามีพระภิกษุสงฆ์คุณครูชาวไทยพุทธถูกลอบทำร้ายทำให้ไม่ได้รับความปลอดภัยแม้แต่ทหารตำรวจผู้รักษาความสงบเรียบร้อยยังถูกลอบทำร้ายเช่นเดียวกันขณะเดียวกันในการทำบุญตักบาตรครั้งนี้ยังเป็นการอุทิศส่วนกุศลให้กับผู้เสียชีวิตจากเหตุการณ์ความไม่สงบในพื้นที่ 4 จังหวัดชายแดนภาคใต้ตลอด 5 ปีที่ผ่านมาโดยในวันนี้ได้มีพี่น้องประชาชนชาวสงขลามาร่วมงานกันเป็นจำนวนมาก
ทำให้ถนนไซบุรีเต็มไปด้วยผู้มีบุญรวมถึงยังเป็นต้นแบบในการปลูกฝังศีลธรรมที่ดีงามให้งอกงามในใจของเยาวชนอีกด้วยสำหรับการจัดงานในครั้งนี้นับว่าประสบความสำเร็จอย่างงดงามทั้งนี้เพราะได้รับความร่วมมือจากทุกฝ่ายได้แก่คณะสงฆ์จังหวัดสงขลาจังหวัดสงขลามณฑลทหารบกที่ 42 ค่ายเสนานรงค์กองบิน 56 องค์การบริหารส่วนจังหวัดสงขลาเทศบาลนครสงขลาเทศบาลตำบลเขารูปช้างเทศบาลเมืองสิงหนครสำนักงานพระพุทธศาสนาจังหวัดสงขลาชมรมใจใสสงขลาศูนย์กัลยาณมิตรหาดใหญ่สมาคมส่งเสริมศีลธรรมภาคใต้ชมรมพุทธศาสตร์สากลมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ชมรมพุทธศาสตร์สากลมหาวิทยาลัยราชภัฏสงขลานักเรียนจากโรงเรียนมหาวชิราวุธโรงเรียนสงขลาเทคโนโลยีโรงเรียนทหารเรือสงขลาโรงเรียนนวมินทราชูทิศทักษิณสหพันธ์รวมใจไทยทั้งชาติกลุ่มวีพีซองค์กรอาสาสมัครเพื่อสันติภาพโลกวัดพระธรรมกายและมูลนิธิธรรมกายปลื้มใจที่ได้มีญาติโยมพุทธบริษัทได้มาร่วมกันในการทำพิธีใส่บาตรแก่พระสงฆ์ 1,000 รูปการจัดพิธีอย่างนี้นั้นทำได้ยากถ้าต้องพร้อมเพรียงกันแล้วผู้จัดนั้นต้องมีบารมีซึ่งทำให้คนเชื่ออย่างในที่นี้ก็ได้อำนาจแนวคิดของพระเดชพระคุณพระราชภาวนาวิสุทธิ์นะที่ได้จัดกิจกรรมนี้ขึ้นเห็นพี่น้องชาวสงขลามากันมากมายครับข้างนะครับดีใจครับที่พี่น้องยังมีความเลื่อมใสในพุทธศาสนาและก็ประกาศตนเป็นพุทธมามกะในวันนี้ครับกิจกรรมดีๆกิจกรรมแบบนี้นะครับกิจกรรมที่พวกเราทุกคนแสดงออกถึงความร่วมแรงร่วมใจกันย่อมเป็นสิ่งที่ผู้คนที่พบเห็นนะครับก็มีความยินดีและก็คงจะต้องร่วมกันและปฏิบัติกันนะครับต้องขอบคุณแล้วก็ขอเรียนว่าเราจะสนับสนุนกิจกรรมดีๆอย่างนี้เนี่ยครับตลอดไปนะครับแล้วก็ขอให้กำลังใจกับท่านผู้จัดผู้ริเริ่มนะครับขอให้กำลังใจกับผู้ปฏิบัติงานทุกคนปลื้มใจนะครับแล้วก็คิดว่าทุกปีเราจะมีการทำบุญตักบาตรที่พร้อมเพรียงกันจำนวนคนที่มากมายในจังหวัดสงขลาเกิดขึ้นทุกปีโครงการนี้เป็นโครงการที่ดีนะคะถ้าพุทธบุตรและพุทธบริษัท4ร่วมมือกันนะคะแล้วก็ทำโครงการนี้เดินไปพร้อมๆกันก็จะทำให้ความสงบสุขเกิดขึ้นมีความเป็นปิตินะฮะแล้วก็เป็นงานทำบุญที่ยิ่งใหญ่จริงๆนะครับก็ดีใจแทนชาวพุทธทั้งหลายนะครับตื่นเต้นดีครับเพราะวันนี้เป็นการมางานเนี่ยครั้งแรกเลยครับก็รู้สึกว่ามีอะไรว่าตื่นตาตื่นใจดีครับแล้วพระมาเยอะมากครับอยากให้พุทธศาสนิกชนทุกคนนะครับได้มาช่วยกันทำบุญแบบนี้กันเยอะๆแล้วก็บ่อยด้วยนะครับผมคิดว่ามันเป็นความสุขที่เกี่ยวกับความรู้สึกภายในจิตใจของคนเราด้วยนะครับPratamakai Temple has never ceased to come up with great opportunities for people to do good deeds. The Most Venerable Prarat Pavanavisuddh, the abbot of Prathamakaya Temple, saw the necessity for instilling the right view in people so they can be good members of society and the seeds of Dhamma. He has worked to revive the world's moral goodness so that everyone will be able to live in peace. He has once said, "Life is so short and we do not know when our last day will come. We should find more opportunities to do good with each day we have." Yes, that way we won't have any regrets and wonder whether we've lived a full and worthwhile life. Just by extending our generosity to those around us, we will actually be helping our country and the world. Yes, because by letting go of our greed and stinginess, we've given ourselves a better chance to live with others in love and harmony. Once we learn to be generous, we will get generosity in return. วันเข้าพรรษาวันที่ภิกษุสงฆ์อธิษฐานจิตว่าจะอยู่ประจำในอารามตลอดฤดูฝนมีกำหนด3 เดือนตามพุทธบัญญัติเริ่มวันแรม1 ค่ำเดือน8จนถึงขึ้น15 ค่ำเดือน11โดยไม่ไปค้างแรมในที่อื่นเว้นไว้
ว้แต่มีเหตุจำเป็นเข้าพรรษาเข้าถึงธรรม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 ภิกษุสงฆ์ผู้ทรงศาสตร์ตลอดไตรมาสอยู่จำพรรษาบำเพ็ญศีลสมาธิและปัญญาแสวงหาธรรมกายในกลางกายตนพุทธองค์ทรงสอนไว้อย่าได้ประมาทใจไม่กลาดจากศูนย์กลางกายในทุกแห่งหนจำพรรษาน้อมพระไว้ในกมลนี่แหละทางหลุดพ้นวังวนเข้าพรรษาเข้าถึงธรรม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 เข้าพรรษาปีนี้ทำดีตลอดไตรมาสตื่นเช้าทำบุญตักบาตรไม่ขาดแม้เพียงวันเดียวรักษาศีลนั่งธรรมะวันพระศีล8แน่นเหนียวอบายมุขไม่คล้องไม่เกี่ยวมุ่งมั่นใจเหนียวพระนิพพานเข้าพรรษาปีนี้ทำดีตลอดพรรษาน้อมถวายเป็นพุทธบูชาน้อมถวายเป็นพุทธบูชาเข้าพรรษาต้องเข้าถึงธรรมเข้าพรรษาเข้าถึงธรรมเข้าถึงธรรมเข้าพรรษาเข้าถึงธรรมเข้าถึงธรรมเข้าพรรษาเข้าถึงธรรมเข้าพรรษาเข้าถึงธรรม Try to practice meditation every day, and you will see how your life is changed for the better. For now, we need to say goodbye to all of you. Please feel free to send your comments to our web address at worldwideweb.meditationforpeace.info. See you again next time. สวัสดีค่ะ สวัสดีครับ